ပုညၢ်ဘိသန္ဓဝဂ္ဂ အမှတ်စဉ် 9 ဘောဇနသုတ္တ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggāhakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyussabhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassabhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassabhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassabhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri ṭhānāni detīti. Yo tiññatānaṃ parādassa bhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri ṭhānāni anupavasati, āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro, dīghāyu yasavā hoti yathā yathūpapajjatīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အမှတ်စဉ် 10 ဂိဟိသာမိသိသုတ္တ Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmīci paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yato paṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti cīvarena, bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti piṇḍapātena, bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti senāsanena, bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmīci paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yato paṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikanti. Gihisāmīci paṭipadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā, samagate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā, piṇḍapātasayanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Saggañca kammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna bhaṇḍakanti. Dasamaṃ. Puññābhisandavaggo paṭhamo. Satudānaṃ. Dve puññābhisandā dve ca saṃvāsā samājīvino, suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gihisāmīcīti. Sādhu, sādhu, sādhu.